איז האלט מען דא פרק ב', שמואל ב', פרק ג'. פרק ג'. סאו מיר נעכטן געזען, סאו מיר נעכטן געזען א אינטעראקשען צווישן, מ'האט געזען אזוי, אבנר בן נר האט אוועקגעשטעלט איש בושת, שאול המלך'ס יונגסטע זון, אז ער זאל זיין קעניג, און בעצם אזוי, מען האט געזען פריער דוד המלך האט געוואלט איבערנעמען די מלוכה אויף גאנץ כלל ישראל, ער האט געוואוסט ער האט דאך בנבואה אזוי, און ער איז זיין מהלך איז געווען עס צו טון בדרכי שלום, די א פיספול פראסעס, ער גייט ער האט געשיקט פאר די אנשי יבש גלעד, קומטס דזשוין אונז וואטעווער. למעשה אבנר בן נר האט געהאט אנדערע פלענער, און אבנר בן נר האט אוועקגעשטעלט איש בושת לכאורה אלס א פאפעט קינג, און דאס האט אים געגעבן צו האלטן זיין מעמד, און בכלל ס'האט געגעבן כלל ישראל די ישראל און בנימין וואס אפשר זענען נישט געווען אזוי אינטערסירט, פשוט מ'וועט היינט זעהן ישראל און בנימין האבן אויך אויך געוואלט דוד עט דיס פוינט. עס קומט אויס ממש אבנר בן נר דאזענט לוק גוד אין דיס האול טינג, איז אבנר בן נר למעשה אין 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 יענע שטעלט אוועק איש בושת און נאכדעם אפערט ער די סיוויל די יקומו הנערים וישחקו לפנינו, די דועל וואס איז געענדיגט אז יעדער געשטארבן, סימבאליקלי, און נאכדעם האט מען געזען די עפיסאד מיט עשהאל און אבנר, עשהאל וואס קען מורא'דיג שנעל לויפן, איז נאכגעלאפן אבנר, און ס'האט זיך געענדיגט מיט דעם וואס אבנר האט אים געהארגעט, און אונז האבן געזען קלאר אז אבנר האט אים נישט געוואלט הרג'ענען, אבנר האט צוויי מאל אים געזאגט גיי רעכטס גיי לינקס, איטס נאט סמארט, איטס נאט גאנא ענד וועל פאר יו, און עשהאל האט זיך גע'עקשנ'ט און האט אים געהארגעט. סאו אפילו אבנר בעצם איז שולדיג אין די אוועראל גאנצע וואר דא און ס'וואלט נישט געשען ווען נישט אים, למעשה דא איז ער נישט געווען שולדיג. און עס האט זיך געענדיגט אז יעדער איז אוועק געגאנגען אהיים צו זייער קעניג, ער איז געגאנגען קיין גלעד, זיי זענען געגאנגען קיין חברון. אבער די די פרק ענדיגט מיט א אוועראל דעסקריפשאן פון די מאמענטום און די טראדזשעקטארי פון ווי די מלוכה גייט, ענדיגט זיך עס מיט די פסוק ותהי המלחמה ארוכה בין בית שאול ובין בית דוד, ס'איז געווען א געוויסע קאלד וואר דארט, דוד הולך וחזק, בית שאול הולכים ודלים. פיין. פסוק ו', ויהי בהיות המלחמה בין שאול בין בית שאול ובין בית דוד. ואבנר היה מתחזק בבית שאול, אבנר איז געווען דער וואס איז למעשה ער האט געהאלטן די רעינס אין בית שאול. ולשאול פילגש, שאול האט געהאט א פילגש, ושמה רצפה בת איה, איר נאמען איז געווען רצפה בת איה. ויאמר אל אבנר, איש בושת האט געזאגט פאר אבנר, מדוע באת אל פילגש אבי? פארוואס האסטו געטשעפעט מיין טאטע'ס פילגש? און דאס איז א געפערליכע אקיוזעישן, אבער כ'וועל דיר זאגן די אמת איך ווייס נישט, אבער אבנר דענייט עס נישט. אבנר גייט אין א פול בלאון רענט, אבער ער דענייט עס נישט. און אבנר זאגט אזוי, ויחר לאבנר מאוד על דברי איש בושת, ויאמר, הראש כלב אנכי אשר ליהודה היום, הראש כלב אנכי ליהודה, ווער בין איך עפעס? כ'בין עפעס איינער וואס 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 כאילו וואס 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 וואטשט הינט, אדער הראש כלב ליהודה איז עפעס צוויי צוויי זאכן, כאילו איך בין א כלב, וואטעווער, ס'איז נישט קלאר עקזעקטלי וואס וואס דאס מיינט, אבער וואס מיינט ליהודה, כאילו יהודה איז אונזער שונא, רייט? דא ביי אונז, איז איך בין עפעס א א כלב פון יהודה אדער איינער וואס וואטשט כלבים אין יהודה, אז דו רעדסט צו מיך אזוי, אז דו ביסט מיך חושד אויף אזא זאך? היום אעשה חסד עם בית שאול אביך, איך האב געטון אזא גרויסע חסד מיט בית שאול, אל אחיו ואל מרעיו, מיט דיינע ברידערס און בית שאול'ס עלייס, ולא המצאתיך ביד דוד, און איך האב דיך נישט איבערגעגעבן, איך האב דיך פראטעקטעד, איך האב געטון א חסד, ותפקוד עלי עון האיש היום, און דו לייגסט ארויף אויף מיך אזא עבירה, איך בעצם, איך האב דיך נישט איבערגעגעבן פאר דוד. מינינג, ער נעמט א מורא'דיגע די קלעים דא איז וואס ער זאגט פאר איש בושת איז, ווען נישט מיך ווייסטו וואס זיי וואלטן געטון מיט דיך? ווער ווייסט וואס. וועגן מיך, איך האב דיך דא געמאכט, וואס זאגט ער דא? איך האב געטון א חסד מיט בית שאול און מיט דיינע עלייס, און איך האב דיך נישט איבערגעגעבן ביד דוד, און און אזוי רעדסטו צו מיך? כה יעשה אלהים לאבנר וכה יוסיף לו. ס'איז א לשון שבועה אז איך בין מורא'דיג פעשענעט וועגן וואס איך זאג, ווייל די אייבערשטער זאל טון כך וכך, דאט דאט דאט. ס'מיינט טעריבל טעריבל זאכן. כי כאשר נשבע השם לדוד. כן אעשה לו. דאס וואס דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר דוד, איך גיי זיין דער וואס גייט עס ברענגן אינטו עקזיסטענס. להעביר הממלכה מבית שאול, מען גייט אוועקנעמען, איך גיי אוועקפירן די מלוכה פון בית שאול, ולהקים את כסא דוד על ישראל ועל יהודה מדן ועד באר שבע. פון די ריווער טו די סי. ס'איז עכט פון די נארט טו די סאוט, יא. אבער נארט באר שבע איז פון די נארט טו די סאוט גיי איך זיכער מאכן אז כלל ישראל, די גאנצע עולם איז אונטער דוד. ולא יוכל עוד להשיב אבנר דבר מיראתי אותו. און איש בושת האט פשוט נישט געקענט עפענען זיין מויל. ווייטער, ס'געבט דיך א געוויסע איידיע פון פשטות נישט געמאכט דא צו זיין קעניג, אבער בעיסיקלי געבליבן מיט די צונג אינדרויסן. יעצט וואס איך האב געזאגט איז למעשה אבנר דענייט עס נישט. סאו איך ווייס נישט וואס דאס מיינט. ער זאגט אבער תפקוד עלי, דו מאכסט אויף מיך, יא. דאס מיינט אז ס'איז אמת, בעצם. איך ווייס נישט, ס'איז מיך זייער פאני ווייל איך בין טאקע נישט קלאר דא, אבער למעשה איין זאך וואס מ'זעט דא איז, אבנר האט זיך דא, ער האט זיך דא. וואס איז די ווארט וואס איך זוך? ער האט זיך אינקרימינעיטעד? ער האט זיך אינקרימינעיטעד. ווייל סוף כל סוף, לעצטע פרק וואס געקענט איינרעדן, נעכטן האבן מיר געשמועסט, אבנר האט געוואוסט אדער אבנר האט נישט געוואוסט? האט אבנר געוואוסט אז די, ווען אבנר האט גענומען איש בושת אלס קעניג, האט ער געוואוסט אז די אייבערשטער האט שוין ממליך געווען דוד? זעט זיך אויס אז יא. איז אויב אזוי וואס האסטו געטון? ס'איז דאך א פאני זאך, דו ווייסט דאך יא. עס זעהט אויס אז אבנר דא למעשה האט געהאט א געוויסע מאמענט אוו טרוט, און וואטעווער היז אינטענשאנס ווער יעסטערדעי ווייס איך נישט, אפילו דא, דא איז עס פערסאנעל. ער איז נישט דא געווארן א צדיק לשם שמים אז ער גייט דא לשם שמים צו מקיים זיין אייבערשטער הבטחה, ווייל די אייבערשטער האט אים נעכטן אויך מבטיח געווען, און וואס איז געווען נעכטן? נאר עס איז פערסאנעל, אבער מיט דעם וואס עס איז פערסאנעל, עס מאטיוועיט אים צו טון די ריכטיגע זאך. און ער גייט עס טון בשלימות. ער גייט וועלן על כל פנים, לאמיר זען. וישלח אבנר מלאכים אל דוד תחתיו לאמור, ער האט געשריבן אונטערן טיש, האט ער געשיקט בריוון צו דוד, למי הארץ לאמור, עס איז געשטאנען, די אופענינג איז געווען למי הארץ, פאר דער וואס די די לאנד באלאנגט פאר אים, דהיינו פאר די קעניג, פאר די מען אין טשארדזש, לאמור, כרתה בריתך איתי, מאך א ברית מיט מיך, והנה ידי עמך, און איך, אייביג גראדע אינטערעסאנטע זאך, ווען א ברית אין תנך איז כמעט קיינמאל נישט צווישן צוויי איקוועלס, ס'איז אייביג צווישן א מענטש מיט אויף א שטערקערע פאזישן צו איינער וואס דארף צוקומען צו אים, און וועגן דעם שטייט קיינמאל נישט למשל אז אידן האבן געמאכט א ברית מיט די אייבערשטער, ס'איז די אייבערשטער מאכט א ברית מיט די אידן, און. עס קוקן אין די אין די אין בריתך איתי, עס איז אייביג אזוי, איים סארי, בריתי איתך, און איך גיי מאכן מיין ברית, מיין ברית מיט דיך, בעיסיקלי די אייבערשטער נעמט אריין, לעברך בברית לפני ה' אלוקיך, איך דארף איך דארף טראכטן פון די פסוקים דארט, עס קוקן אין גאנץ ספר שמות ווען מען רעדט פון א ברית, און די ברית פון אברהם אבינו, ווענעווער מען רעדט פון א ברית, און אפילו ווען מען רעדט פון א ברית צווישן א מלך מיט דאס, איז אייביג א ברית וואס די גרעסערע מענטש אינווייט די קלענערע מענטש אריינצוקומען אין א אין א געוויסע קאמיטמענט מיט אים, ס'איז א רילעישאנשיפ, על כל פנים זאגט ער, כרתה בריתך איתי, מאך דו א ברית מיט מיך, נעם מיך אריין אין דיין ברית, והנה ידי עמך און איך וועל דיך העלפן, להשם עליך את כל ישראל, איך גיי דיך העלפן אז גאנץ כלל ישראל זאל קומען אונטער דיך, בעצם לכאורה איז די דיעל געווען, מסתם אזוי שטעל איך זיך פאר, אז אבנר גייט ווערן די דזשענעראל, אבנר איז געווען לכאורה סופיריער צו יואב, אבנר איז געווען די דזשענעראל פון כלל ישראל, יואב איז געווען פון א פון א פון א קליינע ארמי, יא מ'רעדט דאך פון, אבנר איז געווען א ריזיגע דזשענעראל, און מסתם די דיעל איז געווען אז אבנר גייט ווערן די דזשענעראל, און דאס הייסט ידי עמך, יא, איך גיי דיך ארויסהעלפן, איך גיי זיין דיין עליי, אבער עס מסתם קומט מיט געוויסע דיעלס פון ביידע זייטן. און ויאמר און דוד נעמט עס אן, טוב, אני אכרות אתך ברית, אך דבר אחד אני שואל מאתך, לאמור, איך זאג דיך אזוי, איך האב איין, איך האב איין, איין קאנדישן, לא תראה את פני כי אם לפני הביאך את מיכל בת שאול בהביאך לראות את פני. קום נישט אן מיכל בת שאול, מיין ווייב, מען האט איר אוועקגענומען פון מיך, אן דעם זאלסטו נישט צוריק קומען. דאס איז, דאס איז געווען דוד'ס איינציגסטע קאנדישן. וישלח דוד מלאכים איז ער האט נישט נאר געזאגט דאס פאר אבנר, ער האט געזאגט יעצט פאר איש בושת, כאילו מען רעדט נישט פון די גאנצע מעשה, ער האט סתם אזוי געזאגט פאר איש בושת, ער האט געשיקט א שליח וישלח דוד מלאכים אל איש בושת בן שאול, לאמר תנה את אשתי את מיכל אשר ארשתי לי בימי עולת פלשתים, איך האב איר, זי מיין ווייב, מען האט איר אוועק גענומען פון מיך, וואס? יא יא דאנט ווארי, מען וועט אלץ זען. איז געב איר מיר צוריק. און למעשה אינטערעסאנטע זאך, דו זעסט ווייטער, איש בושת האט נישט צופיל, האט נישט קיין, האט נישט מורא'דיג, האט נישט קיין גראד, ער האט עס גלייך געטון. אפשר וואלט ער געדארפט, ניין, מיין טאטע האט אפגעמאכט אז נישט, און פינישט. זעסט ער איז נישט אינגאנצן דא טו אפהאלד נישט די פייט, און דאס קען מען זאגן לשבחו אפשר, אבער אויך האט נישט צופיל פון א בעקבאון. יעצט האסטו געוואוסט ער איז אווער. יא, לכאורה האט ער טאקע פארשטאנען ער איז אווער, איז וישלח איש בושת ויקחה מעם איש, מען האט גענומען פון די מאן וואס זי איז געווען חתונה געהאט מיט, מעם פלטיאל בן ליש, וילך אתה האשה נעבעך א טעריבל טרעדזשיק פיקטשער, איר מאן איז איר האט איר באגלייט, ס'איז ממש א הארעבל פיקטשער, יא, איר מאן באגלייט איר, הלוך ובכה אחריה עד בחורים, ער באגלייט איר, מען נעמט אים אוועק, זיין ווייב, פאר יאר האט ער שוין די ווייב, און מען נעמט אים אוועק, ער איז א פאון אין די גאנצע, די גאנצע, די גאנצע פייט, יא? שאול נעמט אוועק די פרוי פון איינעם, גיבט פאר א צווייטן, און יעצט איש בושת נעמט עס צוריק, און מען רעכנט זיך נישט מיט אים בכלל. וואס? נפקא מינה, יא קינד נישט, כ'ווייס נישט, אבער ער איז א פאון דא סך הכל. און ער דערווייל האט א רילעישאנשיפ, האט ער ליב, און ער איז נעבעך, און ער וויינט די גאנצע וועג ער וויינט. ויאמר אליו אבנר, גענוג געוויינט, גיי צוריק אהיים, לך, זעסט אבנר איז געווען דער וואס האט איבערגענומען, יא דער וואס האט גענומען די פרוי, יא ווייל אבנר גייט יעצט נעמען די פרוי צו דוד, איז לכאורה וועגן דעם איז אבנר דארט, פארוואס איז אבנר דארט? איז אבנר דארט ווייל אבנר גייט ברענגען יעצט מיכל און גיין מיט דעם קיין דוד, און ער נעבעך וויינט און וויינט און וויינט, און אבנר גיבט אים אזא קלאפ אויפן פלייצע און זאגט אינגערמאן, זיי געבענטשט. ויאמר אליו אבנר לך שוב וישב און ער איז געגאנגען. יא יא איך ווייס. ודבר אבנר היה עם זקני ישראל לאמור, און אבנר איז געגאנגען יעצט נאך אבנר האט האט סעקיורד מיכל בת שאול, איז ער איז ווייטער דא אין די פראסעס פון זאגן וואס ער האט געזאגט פאר דוד ער גייט טון און דאס איז איבערגעבן די מלוכה פאר דוד, איז ער געגאנגען צו די זקני ישראל פון אלע עשרת השבטים לאמור, גם תמול גם שלשום, הייתם מבקשים את דוד למלך עליכם. איך ווייס גוט, און אונז אלע ווייסן מיר, אז ענק האבן אייביג געוואלט דוד. נישט היינט, נישט נעכטן. שוין אייערנעכטן האבן ענק געוואלט דוד. ואתם עשו. יאללה, איך בין געווען די איינציגע זאך וואס זענען געשטאנען אין וועג. יו העוו מיי בלעסינג. עשו, כי השם אמר אל דוד לאמור ביד דוד עבדי אושיע את עמי ישראל מיד פלשתים ומיד כל אויביהם. דוד גייט זיין דער וואס גייט ראטעווען, די אייבערשטער האט געזאגט, ווי ווייסט ער די אייבערשטער האט געזאגט? איך ווייס נישט ווי ער ווייסט, אבער ער ווייסט, און די אייבערשטער האט טאקע געזאגט. קען זיין דאס האט ער גערעדט מיט שאול לאנגע שמועסן, זיי האבן גערעדט וועגן דעם, און שאול האט אים געזאגט די, און און יעדער האט, און שאול האט אים איבערגעזאגט דאס וואס שמואל האט אים געזאגט, אז דער אייבערשטער גייט אוועק נעמען די מלוכה און געבן פאר א צווייטן, כלל ישראל פשוט האט נישט געוואוסט דערפון, און מסתמא שאול האט עס אים געזאגט, אדער ער ווייסט, איך ווייס נישט וויאזוי ער ווייסט, אבער ער ווייסט, און דאס איז טאקע די זאך, דער אייבערשטער האט טאקע געזאגט אזוי פאר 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 דוד, און דאס איז די פראבלעם, יעצט זעסטו אז נישט נאר נישט נאר אבנר האט געוואוסט, נאר אבנר האט אויך געוואוסט אז כלל ישראל וויל דוד. בעצם ווי ווי ווייט אבנר טוט דא תשובה, אביסל אינקרימינעיט ער זיך אלל אלאנג. ווייל אויב דו ווייסט אז די עולם וויל דוד, און דו ווייסט אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז דוד, איז פארוואס האסטו ממליך געווען איש בושת? פארוואס? וואס מאכט דיך באמת טראכטן? פשטות אבנר האט געוואלט אנהאלטן זיין מעמד, אבנר אויך האט לכאורה מורא'דיג דיסלייקט די יוסערפער מאוומענט וואס ער האט געפייט די לעצטע פאר יאר, איז קען זיין דאס און אויך קען זיין שאול למעשה שאול'ס כבוד וואטעווער איט וואס, אבער למעשה יעצט אבנר טוט תשובה דאס מוז מען זאגן, אבנר איז געגאנגען ער האט צוריק באקומען מיכל ער האט געשיקט בריוון פאר דוד ער האט גערעדט מיט די זקנים וידבר גם אבנר באזני בנימין, נאך ער געענדיגט מיט כלל ישראל יעצט דארף ער רעדן מיט די עכטע לויעל שאול לויעליסטס די משפחה. וילך גם אבנר וידבר באזני דוד, און נאך געגאנגען און גערעדט מיט אזני בנימין, לכאורה איז געווען גוטע ריעקשאן, און נאכדעם וילך גם אבנר וידבר באזני דוד בחברון את כל אשר טוב בעיני ישראל ובעיני כל בני בית בנימין, און געזאגט פאר דוד אז אונז האבן א גרין לייט פון ישראל פון בנימין, די עולם איז גרייט דיך צו נעמען אלס מלך, און בעצם די נעקסטע פסוק האט געדארפט זיין אז מען האט ממליך געווען דוד אין חברון און דוד איז געווארן דער קעניג פון גאנץ כלל ישראל. ס'איז נישט געשען פאר נאך אפאר יאר. ויבא אבנר אל דוד חברון, ואיתו עשרים אנשים, געקומען צוואנציג מענטשן, ויעש דוד לאבנר ולאנשים אשר איתו משתה, דוד האט געמאכט א גרויסע פארטי פון. ויאמר אבנר אל דוד, אקומה, ואלכה ואקבצה אל אדוני המלך את כל ישראל ויכרתו אתך ברית ומלכת בכל אשר תאוה נפשך. איך גיי יעצט, יעצט האט מען געהאט א גרויסע פארטי, איך גיי, לאמיך גיין, מ'דארף בעטן רשות פון א קעניג פאר מ'גייט, לאמיך גיין, און איך גיי יעצט קומען ברענגען דעם עולם, מ'גייט דא מאכן א קאראנעישן. וישלח דוד את אבנר וילך בשלום. און ער איז געגאנגען בשלום. והנה עבדי דוד ויואב באים הגדוד ושאול הרוב עמם. הביא, יואב איז נישט דא. יואב ווייסט גארנישט פון די גאנצע מעשה. יואב האט פיינט אבנר פאר צוויי סיבות. ער האט געהארגעט זיין ברודער, און ער גייט נעמען זיין דזשאב. יא, סאו יואב ווייסט נאכנישט פון די גאנצע מעשה. אבער יואב קומט יעצט פון א מלחמה, מסתם קעגן די פלישתים, קעגן אנדערע גוים, און ער קומט מיט א גרויסע אמאונט פון לוט, און ס'איז מורא'דיג, ער קומט אפביט, א גוטע מוט, ואבנר איננו עם דוד בחברון, אבנר איז שוין נישט דא, כי שלחו וילך בשלום. ווייל דער קעניג האט אים געשיקט און איז אוועק געגאנגען בשלום מיט א גוד ספיריטס בשלום מיט א כוונה צו מאכן שלום, שלום מצד דוד שלום מצד אבנר ס'איז גוט. ויואב וכל הצבא אתו באו ויגידו ליואב לאמור בא אבנר בן נר אל המלך וישלחהו וילך בשלום. דריי פסוקים איינס נאך די צווייטע וואס ענדיגט זיך מיט די ווארט וילך בשלום. ס'איז נישט ביי מיסטעיק אין תנך אזא זאך. די פסוק וויל דיך אריין קנאקן אין קאפ אז אבנר האט געמיינט דא בשלום. אבנר איז געגאנגען בשלום, דוד האט געמיינט בשלום, יעדער איז דא אויף איין פעידזש. און דער שלום דארף בעצם יעצט ברענגען צו די מלוכה פון דוד. נישט נאר דאס, דאס איז דוד'ס מהלך. דוד האט אפגעמאכט ביי זיך אז ער גייט ברענגען די מלוכה נישט מיט בלוט, ער גייט עס ברענגען מיט שלום. און ס'גייט אים. נו, ויבא יואב אל המלך, ויאמר מה עשית? וואס האסטו געטון? הנה בא אבנר אליך, אבנר איז געקומען צו דיך, למה זה שלחתו וילך עליו? וואס האסטו אים געלאזט גיין? הרג' אים, ער איז דאך אונזער גרעסטע שונא. ידעת את אבנר בן נר, דו קענסט אים גוט, כי לפתותך בא, ער איז געקומען שלום אין קאפ אריין, ער איז געקומען דיך צו דיך מפתה זיין, ער איז געקומען איבעררעדן, סוויט טאלקן, ער איז געקומען אריינלייגן אין זיין טרעפ. און לדעת, נאכאמאל, ער איז א סיזענד, דאס דינגט זיך קיינער נישט אז אבנר איז א סיזענד וואריער, יא? ער איז א וואריער, ער איז א פאליטישן, ער ווייסט בעסער ווי יעדעם איינעם וואס ער דארף דא טון. נו, איז וואס ער איז דא געקומען בשלום? ער רעדט דאך. ער איז דא געקומען לדעת את מוצאך ואת מבואך, ווי דו קומסט, ווי דו גייסט, געדערן אינטעלידזשענס. ולדעת את כל אשר אתה עושה, דאס איז פראפער אינטעלידזשענס, ער איז דא געקומען פונקטליך וויסן וואס דא גייט פאר, און ער איז אריין און ער איז ארויס און ער האט דא געלאזט קומען צוואנציג מענטשן, און ער איז דא געווען פאר א סיבה, אונז אלע ווייסן, לאמיר זיך נישט נארן פארוואס ער איז דא. יעצט יואב ווארט נישט צו הערן וואס דוד האט צו ענטפערן, אדער דוד בעצם האט נישט וואס צו ענטפערן, ווייל קען זיין דוד זאגט כאילו דוד לאזט עס אפן. כ'ווייס נישט. למעשה, ויצא יואב מעם דוד, וישלח מלאכים אחר אבנר ויושיבו אותו מבור הסירה. אבנר איז שוין געווען ערגעץ אויפן וועג אין בור הסירה, ווערעווער דעט איז, און יואב שיקט שליחים אים צוריק רופן. יעצט פשטות יואב רופט, רופן בשם המלך, יא? א פוט סאלדזשער גייט נישט פרעגן פאר יואב מהיכי תיתי, רייט? סאו ס'איז זיכער ער קומט דא בשליחות פונעם מלך. ודוד לא ידע. און די נביא וויל דו זאלסט וויסן אז דוד לא ידע. אקעי סאו דוד ווייסט נישט. יואב גייט אונטער זיין רוקן, און יואב שיקט צוריק ברענגען אבנר. וישב אבנר חברון ויטהו יואב אל תוך השער לדבר איתו בשלי. איז יואב האט אים אריין געקארנערט, בשלי מיינט לכאורה שטיל, אדער תמימות'דיג בשלום, אדער מיט אדער אים שרודלי און און יא, ער האט אים ער האט אים בעיסיקלי אריין אריין געקארנערט, ויכהו שם החומש, און האט אים געשלאגן און האט אים געהארגעט דארט, החומש, אבוויעסלי נישט קיין קאאינצידענס, האט אים געהארגעט דארט אין די זעלבע פלאץ ווי אבנר האט געהארגעט עשהאל. וימת בדם עשהאל אחיו. די נביא זאגט דיך פארוואס ער האט עס געטון. ער האט עס געטון וימת בדם עשהאל אחיו. ער האט עס געטון, דו קענסט עס אליינס זען, ווייל ער האט אים געהארגעט אזוי סימבאליקלי אויף די זעלבע מיתה משונה, וואס איז נישט קיין נאטירליכע שנאה, נארמאל מען האקט אפ א מענטש'ס קאפ, מען שיסט נישט אריין א שפיז אין די לעבער, אדער וואטעווער איט איז, רייט? עס איז נישט די נאטירליכע טשויס פון הרג'ענען א מענטש. איז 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 דאס יעצט געשען. יעצט מיט דעם בעצם האט יואב קאמפליטלי דיסטרויד א פיספול פעט צו די קינגדאם. יא, ווייל גיי, מינינג דוד האט יעצט א ריזיגע פראבלעם. חוץ פון דעם אז דוד האט קיינמאל נישט געוואלט הרג'נען אבנר, און דוד איז הונדערט פראצענט מסכים אבנר זאל אריינקומען צו אים, און דוד ס'איז נישט די ערשטע מאל, ס'איז די ערשטע מאל, אבער דוד גייט טיים ענד אגעין דאס טון צו זיינע ענעמיס, דו ווילסט? שטעקסט אויס דיין הענט? איים ווילינג טו עקסעפט יו. וואס? שאול איז איין זאך ווייל שאול איז א סופיריער צו אים, אבער ער גייט עס טון צו עמשא בן יתר, ער גייט עס טון צו אבשלום זיין זון, ער גייט, דאס איז זיין מהלך, און אפילו שמעי בן גרא, ער טוט עס צו זיינע שונאים. דוד האט נישט קיין פראבלעם, דו זאגסט איים סארי איך נעם דיך אן. איך מיין דאס איז בעצם מ'גייט מאריך זיין א אנדערע מאל, אבער דאס איז די עכטע עכטע תירוץ פארוואס דוד המלך די אייבערשטער מקבל זיין זיין תשובה און נישט שאול, איז ווייל דאס איז געווען דוד'ס מהלך, מען קען נישט זאגן פאר אזא מענטש ניין. איינער וואס זאגט פאר מענטשן וואס האבן אים אזוי בא'עוול'ט און האבן אים פרובירט צו הרג'ענען, געווען זיין שונא נעכטן, ער זאגט היינט איים סארי ער נעמט עס אן, מוזט אננעמען אזא מענטש'ס תשובה. כ'וויל נישט אריין אין דעם. אין עני קעיס, אבער דוד, איז דוד האט אנגענומען אבנר און די גאנצן, און גאנץ כלל ישראל איז דא און זענען עקסייטעד, און זיי גייען קומען, און יעצט וואס געשעהט? אבנר בן נר! גאנץ, ער איז די איינציגסטע סיגניפיקענט מענטש אין כלל ישראל בעצם, נישט אין שבט יהודה, יא? ער איז די סיגניפיקענט מענטש, ער איז די קעניג, יא? ער, ער, יעדער איינער אנדערש זענען פאפעטס. ער איז די איינציגסטע מענטש וואס מאכט א דיפרענס, און דא קומסטו, יעדער איינער איז געווען ביי די מיטינגס ווי ער האט געפאמפט דוד און ער האט געזאגט עשו השם אמר לדוד, יעדער דארט געווען, בזקני ישראל זקני בנימין, און דא קומט ער און דו הרג'סט אים? דו גיי יעצט פארקויף אז עס איז געווען יואב און נישט דיך, סא יואב האט דא געמאכט א ערענסטע פראבלעם. יעצט יואב דא האט נגיעות, יואב דא ארבעט פשטות, יואב'ס מאטיוועישן איז א גואל הדם, ער האט געהארגעט מיין ברודער איך הרגע דיר צוריק, די פראבלעם איז אפילו אלס גואל הדם האט ער נישט קיין רעכט דאס צו טון פאר אפאר סיבות, ערשטנס, איך בין נישט זיכער אז אין מלחמה איז דא אזא קאנצעפט פון א גואל הדם, ס'איז א מלחמה, איך ווייס נישט צו ס'איז דא אזא זאך ווי גואל הדם. ביידע זענען רודפים איינער פארן צווייטן. זאגסט עשהאל פשטות איז געווען א רודף, יא. איז איך ווייס נישט איז דא דא א גואל הדם, און צווייטנס, גואל הדם אין קאפ אריין. דא רעדט מען פון ריזיגע זאכן, גאנץ כלל ישראל רוהט אויף דיינע אקסלען יעצט. ווי קענסטו טון אזא זאך? מען האט אים געזאגט. יעצט יואב טענה'ט, יעצט איז אזוי, יואב קען זיך פארענטפערן און דיך זאגן אז איך טראסט נישט אבנר. פארוואס זאל איך טראסטן אבנר? ביסט א נאר דו טראסט אבנר? יעצט ער קען עס זאגן, אבער ער גלייבט עס אויך נישט. ער גלייבט עס אויך נישט ווייל די נביא זאגט אז ער האט אים געהארגעט וועגן עשהאל, ער האט אים נישט געהארגעט וועגן דעם. סאו, עכט עכט ווייסט ער אז אבנר האט עס געמיינט דא דאס. וישמע דוד מאחרי כן, ויאמר נקי אנכי וממלכתי מעם השם עד עולם, מדמי אבנר בן נר, איך בין ריין, ידי לא שפכו את הדם הזה, עיני לא ראו, ס'האט גארנישט מיט מיך, יחולו על ראש יואב ועל כל בית אביו, זאל קומען די אלע קללות וואס איך גיי יעצט געבן, ואל יכרת מבית יואב זב ומצורע ומחזיק בפלך, מחזיק בפלך ביסטו א קריפל א נאר וואס קען נישט טון קיין שום ארבעט, חוץ פון פרויען'ס ארבעט, ונופל בחרב וחסר לחם, ער זאל ער זאל האבן ארעמע פארקריפלטע פארשטינקענע אייניקלעך, וואס זענען א זב און א מצורע, די מיאוס'טע משפחות זאל האבן אין כלל ישראל. ויואב ואבישי אחיו, דאס איז דוד'ס סטעיטמענט, און ער לייגט אריין דארט אבישי אויכעט, יואב ואבישי אחיו הרגו לאבנר, זיי האבן געהארגעט אבנר, על אשר, דאס זאגט דוד, על אשר המית את עשהאל אחי בגבעה במלחמה, קיינער זאל נישט פארקויפן קיין מעשיות, ער האט נישט געטון ווייל ער האט געארבעט פאר מיך, ער האט נישט געמיינט מיין כבוד, ער האט געטון פאר איין סיבה ווייל ער האט פריוואטע נגיעות דא, און יעדער זאל דאס וויסן. נביא זאגט עס אדער דוד זאגט עס? כ'בין נישט זיכער, ביידע. וואס? אבישי האט די זעלבע אישו ווי יואב, און די פראבלעם דא מיט יואב איז, פארוואס פייערסטו אים נישט? פייער אים! כ'הער נישט? יואב קען נישט, דוד קען נישט, דוד קען נישט פאר אפאר סיבות. ערשטנס, די ערשטנס אזוי, ער איז נישט ריפלעיסעבל. ער איז נישט יואב, איז נישט אבנר, ער איז נישט ריפלעיסעבל. למעשה מען גייט זען שפעטער אין כלל ישראל סיי יואב און סיי אבישי זענען גיבורים שאין כדוגמתם. זיי פירן מלחמות, זיי זענען זיי נישט ריפלעיסעבל. פשוטו כמשמעו. נישט דא און נישט נאר דעם, זיי מיינען טאקע האלבוועגס דוד המלך טובה. זיי נישט דא סתם. דארפסט פארשטיין, מ'איז דא געווען אין א מלחמה מיט די מיט די אבנר, פארוואס האט יואב פיינט אבנר? חוץ פון עשהאל, ער איז געווען דא די שונא די גאנצע צייט. גערעכט, גערעכט, דאס איז א פראבלעם, אבער דוד קען אים נישט הרג'נען, ער קען אים אפילו נישט הרג'נען נאך דעם אויך, א גאנץ לעבן גייט ער אים נישט קענען הרג'נען. ער בעט נישט שלמה, אבער די מציאות איז, יואב איז א קאמפליקעיטעד קערעקטער, יואב עט די ענד אוו די דעי איז איז א איז א גוטע שר צבא וואס וואס האט דוד'ס בעצם דוד'ס בעסט אינטערעסט אין מיינד, און ער ער איז דוד דוד קען נישט אן אים, ווען ווען אבנר איז דארט קען ער דאס, ער קען נישט אן אים, און ער טאקע איז איז א איז איז א איז א שר צבא ישראל, אים און אבישי, ס'איז דא א מלחמה וואס זיי גייען באלד פייטן וואס גייט זיין בריליענט, זיי ביידע און אויך געבט דרשות דארט בשם השם, ס'איז שיינע זאכן. יואב איז נישט א, דאס איז די געוואלדיגע נקודה פון ספר שמואל, די קערעקטערס זענען אזוי מורא'דיג, ווייל יעדער איינער וואס דו גייסט דא מיט איז אזוי קאמפליקעיטעד, נישט א פשוט'ע, ס'איז נאו גוד גיי בעד גיי, יעדער איינער, צו ס'איז אבנר, צו ס'איז שאול, צו ס'איז דוד. יעדער איינער וואס מען רעדט דערפון האט אזויפיל קאמפליקעישאנס און מאטיוועישאנס און לעיערס און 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 פארדעם און נאכדעם יעדער טוט תשובה יעדער זינדיגט ס'איז מורא'דיג. על כל פנים איז איז דוד אבער רופט אויס יעדער זאל וויסן אז דאס איז אויף יואב, עס האט גארנישט מיט מיך, און נישט נאר דעם, ויאמר דוד אל יואב ואל כל העם אשר איתו, קרעו בגדיכם רעת קריעה, וחגרו שקים ותפדו לפני אבנר, יעדער דארף קומען צו די לוויה, יעדער גייט וויינען, יעדער גייט קומען צו די לוויה, יעדער דארף דא טון, כלל ישראל זאל זען אז דאס האט נישט מיט די מלוכה. והמלך דוד הולך אחר המטה און דוד גייט אפילו די גמרא זאגט נישט אינגאנצן אויסגעהאלטן, דוד איז געגאנגען נאך די מיטה. ויקברו את אבנר בחברון, וישא המלך את קולו ויבך אל קבר אבנר ויבכו כל העם, און די עולם האט געוויינט, גאנץ כלל ישראל האט געוויינט אויף אבנר'ס קבר, און דוד בעצם מיט דעם, עס קומט יעצט א הספד, וויפיל אזייגער איז? און דארף מען דא סטאפן, ס'גייט קומען דא א הספד וואס דוד גייט געבן אויף אבנר אויכעט, און דאס איז בעצם די מאטיוועישן פון דוד דא איז, צו האלטן די זאכן, יעצט דוד טאקע בעצם באדערט באדערט אז אבנר איז געהארגעט געווארן, ס'איז נישט קיין פאליטיקל געים וואס דוד טוט דא, דוד איז נישט קיין פאליטיקאנט בכלל, יואב'ס עיקר פראבלעם מיט דוד איז אז דוד איז נישט קיין פאליטיקאנט, דא געבט אים יואב א קליינע שמועס, שפעטער געבט אים יואב א ריזיגע שמועס, אז דו ביסט די ערגסטע פאליטישן אין די וועלט, דו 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 האסט פיינט, וואטעווער, א גאנצע מ'וועט זען ווען מ'קומט דארט אן. בעצם יואב שטעלט דא אז ער נישט, דוד טוט נישט פאלש, דוד באדערט באמת אז אבנר וואס איז דא געקומען בשלום און געגאנגען בשלום און קומט בשלום, אזוי ווי די אונגערישע באבע זאגט דריי מאל שלום, יענער זאגט די באבע וואס זאגט עס קומט בשלום עס גייט בשלום איז אלעס בשלום, דער פסוק זאגט דריי מאל וילך בשלום און קומט בשלום, נו עס שטייט אפילו נאכאמאל אויכעט. פריער שטייט אויך שלום. ווייל האט אים געהארגעט יא. איז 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 דוד דוד ווייסט אז אבנר האט עס געמיינט ערנסט און דוד האט אנגענומען און דוד האט אים געוואלט ארייננעמען ביי זיך. למעשה יואב'ס אייגענע אינטערעסט האבן דא אינטערפירט מיט דעם און אנפארטשענעטלי ס'איז נישט געווארן די אפילו דוד שפעטער גייט יא באקומען די סופארט פון כלל ישראל און אפילו שבט בנימין יעדער גייט מכיר זיין אז אז דוד האט עס נישט געמיינט ס'גייט קיינמאל נישט זיין אזוי סמוט ווי ס'וואלט געדארפט זיין. ס'גייט זיין פארווייטאגטע מענטשן אין בנימין וואס האבן עס קיינמאל נישט געטראסט. און דאס גייט זיין, דאס דאס גייט ארויפקומען נאכאמאל. איז דאס איז בעצם ווי אזוי אבנר בן נר איז געהארגעט געווארן. און און די און מיט דעם בעצם איז פארלוירן די גאנצע האופ פון בית בית שאול, שאול בית בית שאול איז אונטערגעגאנגען, אונז גיימיר זעהן נעבעך נעקסטע פרק אז ס'גייט ממש אונטער אינגאנצן, אבער אבער למעשה דוד המלך אונז זעהן מיר דא אין די פרק א מורא'דיגע נקודה אין דוד המלך'ס מהלך, און דאס איז אנצונעמען יעדע מענטש וואס בעט אים צוריק אריינצוקומען, און מ'וועט מארגן זעהן די הספד וואס דוד זאגט אויף אבנר.